fideo byddwn yn edrych ar fel i dechrau eich plant ar bwyd. Felly, yr amcanion y sesiwn yw i ddeall y canllawiau wahanol i ddechrau bwyd gyda'ch plentyn, i ddeall sut i ddechrau bwyd ar deiet heb llaeth, i deall y wahanol cynhyrchion gall gael ei ddefnyddio yn lle llaeth. Mae'r canllawiau rydym yn dilyn am dechrau plentyn ar bwyd yw y ddylir dechrau cynnig bwyd tua 6 mis oed. Byddwn yn argymell i beidio dechrau cyn 4 mis oed heblaw eich bod wedi derbyn y cymorth yma gan eich doctor neu dietegydd. Yn yr un modd, gall babi a alergeddu brotein yn llaeth dechrau bwyd tua 6 mis oed. Bydd y daith o ddechrau ar bwyd yn dechrau wrth archwilio gwahanol wydaddau a blasau. Yna byddwn nhw'n dechrau meddwl am deiet iach a cytbwys. Felly dechrau ar bwyd ar deiet heb llaeth. Yr allwedd yw, ar gyfer babi a alergedd brotein llaeth buwch, bydd angen i'r babi dechrau ar ddiet Di-Laeth. Efallai y bydd yn dechrau yn haws wrth cynnig bwydydd Di-Laeth naturiol fel ffrwythau a llysiau. Mae'n bwysig gwirio'r labeli a dewisiadau amgen ar gyfer cynhyrchion llaeth fel iogwrt. Felly, labeli bwyd. Mae llaeth yn gallu dod mewn gwahanol termau i fod yn ymwybodol o. Felly, termau wahanol gall bod fel whey neu buttermilk, a mae'r llaeth yn gallu dod mewn wahanol ffurfiau sef llaeth, caws, menyn, hufen, iogwrt, caws hufen, hufen sur, llaeth powdr, llaeth anweddig neu llaeth cywasgiedig. Yna, yn y diagram isod, byddwn yn edrych ar y wahanol fwydydd a gall cynnwys llaeth, yn cynnwys llaeth a ddim yn cynnwys llaeth. Felly, mae'r colofn yn gyntaf yn dangos beth sydd yn cynnwys llaeth yn y deiet. So, felly, rydym yn edrych ar menyn, iogwrt, creision, siocled, cwstard. Yna, os ydyn yn edrych yn y canol, gallen gweld bwydydd sydd yn gallu cynnwys llaeth. Cynhyrchion fel pysgod neu creision, ham. Mae'n rili bwysig edrych ar y colofn yma gan ein bod wedi cael ei creu yn yr un ffactri a cynhyrchion sydd yn cael ei creu gyda llaeth. Felly, mae'n rili bwysig bod yn ymwybodol o hwn. Yn y colofn olaf, rydym yn edrych ar cynhyrchion sydd ddim yn cynnwys llaeth. Felly, unrhyw cynnyrch felly fel menyn heb llaeth, hufen iâ heb llaeth, spaghetti hoops, y cynhyrchion fel hyn. Yna, nodyn am soia. Rydym yn gweud nid yw soia yn addas i blant sydd yn hŷn na 6 mis oed. Mae hyn yn syml i'r brotein yn llaeth buwch a gall symptomau syml am ddangos yn y ddau hyn. A wedyn ni bod soia lecithin ddim yn addas i'r plentyn gan bod yr emulsifier a ddefnyddir mewn prosesu bwyd a ddylid ei osgoi. Llaeth arbennig neu amgen. Felly, o tua 12 mis oed, byddwn yn gweud gall y babi dod off llaeth fformiwla i llaeth arall. So, y llaethau byddwn ni'n edrych ar yw llaeth soia, llaeth ceirch, llaeth cnau coco, llaeth yn syliedig ar cnau wedyn. A dyma'r brandiau wahanol byddwn ni yn edrych ar roi i'r plentyn, felly Oatly Barista, Alpro Growing Up Milk, coconut milk. Dyma rai o'r llaethau byddwn ni'n gweud sydd yn addas i'r plentyn. A nodyn cloi, nid yw llaeth reis yn addas i blant o dan 5 oed. Mae'n bwysig i ni sicrhau bod dewisiadau amgen llaeth yn cael eu cyfoethogi â calsiwm, a nid yw llaethau organig yn cynnwys calsiwm, felly byddwn yn edrych ar y labeli yn rili bwysig. A wedyn, mae llaeth almond yn isel iawn mewn egni a protein, felly byddwn ni yn mynd tuag at llaethau oat milk neu soya milk wedyn. A mae'n rili bwysig wedyn i dewis y fersiynau sydd ddim yn cynnwys unrhyw siwgr ychwanegol. Yna yn olaf, nodyn cloi am teething gels neu teething powders. Mae llawer o frandiau y dyddiau yma yn cynnwys lactose. A os mae gan eich plant alergeddu laeth, efallai bydden nhw yn ymateb i'r lactose yn powderi a'r geliau yma. Felly mae'n rili
bwysig bod yn ymwybodol o hyn a gellir prynu rai fersiynau sydd ddim yn cynnwys y lactose yn y fferyllfa neu yn yr archfarchnad wedyn.